Fwya'n sori. Ond ma' rhaid i fi fynd. I ble? Caru ti. Ti'n iawn, boi? Faint o'r gloch yw e? 6:30. Fore? Ia. Haia. Do, mae di codi. Pnawn da, de. Ie, yeah, o'n i, o'n i jyst eisiau gweud, diolch am checo mewn arna gynna. Hei, to, hwyl i ti. Gym di banad. Disgled, fel o'n deud fforcw, de. Mae yna ddwy gwpan ar hon, ysdi? Ie. Ti erioed 'di dala rhywbeth? Na. Os ti drio rhywle arall te? Fama o'n i'n arfer dod â'r hogyn cwrs dalwm, sdi. Ti'n sgota? Wel, o'n i arfer sgota môr pan o'n i'n iau. Lot fwy exciting na hyn, mae rhaid i fi ddweud. Licio'r llonyddwch dwi fwy na'm byd. Wel, diolch ti am y baned. Iawn, boi. Gobeithio dala di rhywbeth. Ddalia i ddim byd i ti. Ond dim dyna sy'n bwysig, nage? Nage? Nage. Dal ymlaen, de. Ha? I fywyd. I atgofion. I gofio amdano fo. Ah. Be ddigwyddodd iddo fe? Y dy fab, os, os ga i ofyn? Afghanistan. Sori. Ah, sgen ti'm byd i fod yn sori amdano fo. Do'm rhaid o fynd, Lee. Hogyn clyfar. Oedd y teachers i gyd yn dweud, sa di gallu mynd i university'n hawdd. Ond sa hynny heb i... Siwtio fe. Ia, na fo, heb i siwtio fo. Na allai bod yn flin am hynny chwaith am Whatever people think or say I am. That's what I'm not. Ie, yeah, wedi darllen Saturday Night a Sunday Morning fyd. Hoff lyfr, Siôn. Diawl gwirion. Ond allai'n bod yn flin efo'r statement hynny chwaith, Nabdra. Gna be tisio neud e. Beth bynnag sy'n neud ti'n hapus, paid â gwrando ar bobl eraill. Sa di gallu bod yn brilliant yn unrhyw beth sa di ddewis wneud. Pa mor rhaid o ddewis hynna? Weithiau dyw dewis ddim yn dod mewn i'r peth. Reit, wel, pob lwc 'da'r sgota. Os am byd ar ddiwedd y leina. Sai'n deall. Hyd yn oed os daliai y sgodyn. Alla i mynd â fo adra na dra. Pam? Dwi'n vegan, tydw? Wel, i di. Hwyl ti boi.